tayo. Susunod ako sa Rex. Pwede na yan eh, 30. Anak nyo rin, talikod muna. Turn around, guys. Turn around. Turn around. Okay, go. Can hit now. Brett, Oh my. may room. Putang ina aga. Coming. Blood. Coming. Uy, mali yung punestuhan niya. Gagi Wait kayo. muna. Ish. What's this? Nandito yung DA. Tara na tayo. Yun na eh. Gago. Holy fuck. Hindi okay lang. Uy. Tang ina mo. Ready rin ako. May relic ako sa boss, mga boss. Wait for them. Ay, bilis nila gago. Hyper, double check your ano. Using green. You enter that trip. Go ahead, ah. Just head. Ready stamping. Go 6, hit. Can hit the boss after a bit. 3 seconds, go to the corner. Oh, there is the corner. Go Okay. corner. Follow flag. Bind Then- bind. Turn around, ah. Blinding. Not yet. Okay, go. Can hit now. Go ahead. Turn around. Skills, run. Skills. 1. Oh, Gago Holy shit. tinamaan ako. RB guys. Go Sorry. back head. Head, ah. Cannot kill. okay. Pause. And 6. 6. Game. Oh Uy, my god, gago. what? One hit? Wait. No. You don't have HP. I cannot Wait kill lang. you. Mark, careful. Sige. Nag-iwan na ako. Tornado, ah. Ingat. Tornado. Putang ina mo. Wait lang. Hindi mo na ako dideploy. Go ahead. Sabihin niyo ako nakalabas mo. Okay na kami. Okay. Sorry. Tumakbo lang ako eh. Saan na kayo? Wait lang. Pahil ako. Tayo papatama ng skill. Oh. Pa-RB ako guys. Parang wala akong archer buff. Green up. Brett, Ref. Gillet. 50 ah. 50 mech. Mag-i-stamp yan. Huwag kagad kayo gumit na ah. Tatalon mo. Head. Boss Rex. Uy, gago. Natamaan ako. Ready ha. Mag-mid ha. Huwag nyo muna tatalon. Huwag muna magigit na. Mag-i-stamp pa yan. Stamping. Patay. Tanga. Mid. RB. Buti may permafrost ako. Patay gago. Patay ulit, tol. Isang pa to. Wala na na. Wala na. Head. Go ahead lang. Pwede ka na i-heal, boss. Stamping. 6. Kill the worm. Kill worm. Hit niya, boss. Sayang. Oh, good. Kailan nga gumagana yung passive ng ML boss? Rex? Blinding, ha? 50%. Blinding. Go ahead. Andiyaw. Ay, Shit, blinding. tinodong. Magka-mind break lagi yun. Sala. Okay, gilid na. Huwag kayo dyan sa head. Ito, Tatama no? kayo. Dito ang HP bigla. RSB ah. Wag sa Wala 7. akong Wala akong speed. Tab. Off weapon kayo para safe. Babalik na.
Bumalik na. Mhm. Forever we can take it to the... Huwag kayong pupunta sa gitna, may damage pa yung tornado. Oh, sheesh. Wait lang, may damage pa yan Okay. Gago, pre, may kita ko ba yung ano dito? Yung mic sa mod? May kita Libre ko. yata. Grinding Go 6 after ng 880. Full mech na yan. Wall na, go 6, stamping. 6. 6. Saan tayo? Left or right? Left. Left. Go. Uy, Pahil nga ako, konti. nag-heal na ako. May relic ako dyan. May ano ako. Debuff. Wait lang. Okay na, Okay, nag-relic sige. na din ako. Okay na. Thank you. Blinding Ay, putang ina mo. Tinamaan na naman ako. No-clear ba to? Hindi. Sige. Slow ako. Bind. Okay na, gilid na kayo. Huwag kayo sa head. Huwag muna sa head. Kill na to. Richard, kepala. Stamping 被喝完吃掉几百。我零3个4。 6. Sa 6, 6, sa 6. 6, boss, may breath ka. Laging gilid. Laging gilid.好像是太远了。 Kill nyo. Sit nyo. Gilid na muna. Play safe. Body chill. May blinding hindi, nag-scale. Putang ina mo. Tinamaan ako. 不了不了。 Pa-RB guys. Pa-RB. Sorry. Kill nyo. Tail. Aredo。死掉。Fuck。 Jeez. Nice one. Thank you. Uy, di na ako namatay. Achievement. Guys, Farman. Next take 5 man.